করতেছো? তোমার মন কতটুকু আগাইছো? শেষ প্রায়। শেষ। Naithoka bini bo design rok. Yang already done kaisa yak. Budi, Khushbu di. Idike dekho. Ang chwng khe buini sai alada yang phataro phai. View naitwi twi, nobar chatwi twi. Tis kwchang liya bli. Mane u dini hai liya. Andro. Abo hwnkhe mai chagana. Ekede ani ang obono twi rwui satungo tonwi rwkha hwnkhe hao tona nangya. Nai ko yes ko khaisaka. 10 bar khaiteni ekbar free, nwng 10 bar wngkha hwnkhe phaidi. Oma thangmani. Chicken rwui bulnai. Pura kwtwi jat omono lukhlai. Thangnai sinai tao. आपका हाथ दिखाओ थोड़ा। Bini model. Kono siri, wow. Oh, naithok sukha. Ang sinai song tabuk ani bag le. সবাই বলো tata, next class. Ani class rok kwrwi kha, exam rok pai thangbai kha, kuno stress kwrwi kha. Elancha rok saibai kha. Oh, tabuk elancha sainai mui songna bagwi. Elancha chana muchungmani buphuru simi. Ko takhe elancha rok saibai kha. Songnani phat phat ani samung aske bango ma. Mane 5ta rogo basa phano se samung paigla khaima tongo. Ani mui mungkha. Akrang rok rwui bahai motom wngkha. Takhe mai khuri mai chasinai, miya horo mai chajak le luma bari khe mai chana muchung yang thong ang. Koiphul rai wngkha tabuk ang. Tam hinai, oh, mairang rutungma se mairang nai ang tong. Mairang, mai chagana. Tini khe ani favorite mui ang elancha khe mar khe thokjago elancha bai kwran sam kwchak. Ama saiman ang agi elancha hinkhe ang kuno season nangya elancha chana bagwi, bini season season nangya aske thokjago ang elancha hinkhe. Tabuk hinkhe ang a mehendi rok khaimang khaimang khana ani mehendi ni exam tong bwla hinkhe dukano thangwi phaidrop chana muchungo hinwi mimi rok chana muchungo. O oro khe chwla. Oro khe bwrwi pa kiting kiting. Hinkhe omo chana muchungo songwi ya do kwthwng se chana muchungo omo bai mix khai chana churok piyaj rok rwui. Hinkhe yang hinkhe egg bai brown bread omo toast khai khwna phan chakha tini phan chakha chana muchungma hai wng tongo. Tamni aram nangya kongrai ni cha bo nwnga sele suka hinkhe omo khe laddu muri laddu chakomula hwno chwng khe agi. Ama bazaro thang hinkhe no chakomula do chana hin chwngo. Hinkhe omo cha gana tabuk ang. The next day. Chini hinkhe ani mehendi ni last class tang hinkhe tini chini exam, chini joto ni borok bo joto no janja model nok ni simi tu phaibaijak, hinkhe ang bo ani khoroksa dono tukha, hinkhe chwng hinkhe buini sai alada yang phataro phaiwi view naitwi twi nobar chatwi twi mehendi khailai tongo, hinkhe norok bo kisa view naidi iko. O video hinkhe ani dol se video khai tongo, ang bono sai rwkha je kisa video khai rwdi hinwi ano norok bai share khaina muchungo ang bo, hinkhe o exam ni bo time tongo. 11ta ni simi 5ta jora, hinkhe oroni bisingo duita yakma kok bainai, hinkhe ang last day o ani design bahai ang nongno phunukgwi nai tongdi. Ho thangnai sinai tao. आपका हाथ दिखाओ थोड़ा। Obo hinkhe bai Shibani bini model. Hinkhe bathadi omo khe chini madam. Hinkhe yango hinkhe একটু কথা কও। কি করতেছো? তোমার মন কতটুকু আগাইছো? শেষ প্রায়। শেষ। শেষই। Bini bo naithok suka ekta, তোমার হাতটা এদিকে একটু দেখাও তো। এমনি করে, এমনি করে। হ্যাঁ, এমনি, এমনি দেখাও। Iko naisiri, wow. Oh, naithok suka. Hey, hinkhe yang tongkho. Iko chini pusti. Naithoka bini bo design rok. Yang already done kaisa yak. Pura chwng 11ta ni siming. Khe yang o Khushbu di. Khushbu di, Khushbu di. এদিকে দেখো। Omtei khoroksa. Tei bini bo naithok suka. Wow. Ang sinai song tabuk ani bag le. সবাই বলো টাটা, নেক্সট ক্লাসে দেখা হবে। Tata. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ami ko chwng tabukno ani class ni nokhorwi phai pailaikha. Aske bwkha aram nangmani. Aske bwkha aram nangkha, kunu sana hamliya. Ache chwng je jaga o swrwngo, bo aske hakchal age middle phaisi, hwnkhe ba nogo sogwi de sogwi de adha ghonta nangwi thangani tabuk. Hwnkhe tini simi hwnkhe to ang o balle balle aswk khe chwng koi ghonta wngkha mo thanglaimani? 11ta ni simi thanglaimani. Abo 10ta ni simi nokhoro, 11ta ni simi class start khaimani. Tabuk 5ta baje nai tongo. Bwswk hor wng phai. Tobo ang 4:30 o nokhorwi se, ta 5:19 baji phaio. 1 ghonta 40 minute rok nango, nogo thangkhe se mai chainani. Oh, tis kwchang liya bwle. Mane, o dini hai wng liya. Ang kwchangwi murumwi tongma hai. The next morning. Good morning, norok jotono no phung kaham, norok jotono. Tini ni siming khe ani pura happy, happy day, tamni hwnmale ani class rok kwrwi kha, exam rok pai thangbai kha, kunu stress kwrwi kha, kunu problem kwrwi kha, kunu tara hura kwrwi kha, kunu dakti dakti kwrwi kha. Ani exam rok bo kwrwi kha, classes bo kwrwi kha, class agini kwrwi to practice hinwi bokhorok khata swnam nango hinwi kisa tension o tongmani. Hinkhe khwna hangrai to khwna soni, tini ani to miya exam pai thangkha mehendi class, hinkhe mehendi ni exam hwnma se. Hinkhe tini hinkhe ang bachakha miya tam sanai, gas bariwi, mai chaya thujak gas bariwi bohok sawi, bohok sanani hamnani bagwi bithi chawi pha pha thwi phangkha ang. Hinkhe 7ta o bachakha tini, 7ta bachama se phone nai tong. Mane bacha wano hai ta class rok kwrwi ba aste dire hinwi. Himse khoroksa client call khai rwo tini phainai hinwi. Hinkhe bo phainai hinwi saimani se phat phat bachawi samung khaio. Ri rok sui phranwi paikha. Kombol rok tabuk satungo no. Cha swnamwi tongo, bread, bread kisa seri nanai, ghee bai, hinkhe amo chanai, erpore khe mamui songnai, mamui songwi tini hinkhe pura aste dire samung khaisinai. Hinkhe tabuk baji tongni ni 11ta, hinkhe 1ta ni bisingo ani client phainai, hinkhe ba ang aste dire samung khainai, hinkhe cha tongmung muni si tongkha. Hinkhe cha, ligar cha. Ang ta chini chaya tongma se do. Ang ta tabuk teisa chini chawi ma tong saoka. Amo miya ni tokri musi khujak ya ko. Tei chaliya. Ko chasinai tini hinkhe. Mothok ni mui chaliya. Tamni bono iko. Awan duru khai chasinai. Thaipung. Thaske. Hinkhe tabuk khe ang cha muthung tong yang, yang hwnkha hinkhe bread oko khaigana. Seri nagana kisa. Hinkhe khwna to paras thang paisinai ama ko, ama ko sai tongkha tini phaidi hinwi, hinkhe khwna phaisi ono narikra rok bo pai talangna nangano hinwi. Narikra rok tei yang je manthokya, narikra manthogo, joto jaga tobo yang ti pai tudi hinwi sao ta. Onek somoi bazar rogo manya wngo. Iko cha swnamwi nakha tei bread seri nakha sagana. Bo chwrai rok jani yang chirikhogo tongthokjak so. A few moments later. Oh guys, tabuk hinkhe ang thaipung awandru songna nai tongo, munkha. Munkha bolte tise norom baikha tabuk awan ni bagwi awan holwi risinai. Risum bo naidi, tokya kho khugwi tonwi rwkha sui. Ta awan grinder o hulgana. Hinkhe mai chagana. Oko thaipung ganthi ada hinai. Thaipung awandru. Thokro se tep thokjak teisa torkha hinkhe ta. Omo khe cha kumra bai alu bhaja, omo hinkhe chicken. Amo restaurant ni se. Mane miya ang tu kaisa jaga thang bwla hwnkhe chabai liya hwnkhe tu hai khe ta packing khairwi. 1 hour later. Iko ani client phai ang yasku rok nail tips rok thepai yakui gel rok ripai baikha bo tabuk design nai tongo. Hinkhe ang video khai tongmani video to sob somoi khai maya, onek somoi pogwi thango, aske busy wng thango. Bo bini logi khoroksa bini mwnai phai bo laisijak sukha video o kanani. Bo design choose khai tongo. Hinkhe design khaibai yakui nongno ang phunukgana. Paio. Naikhe ani ang obono twi rwui satungo tonwi rwkha hinkhe ha-o tonna nangya. Pura kolok wngwi achai phaio. Kotek khoroksa bo hwnkhe nails paimani. Salo hwnkha hinkhe ring light rwui, ani ring light bo nosto wng thangkha holagi. Phunukgana iko, yes, ko khaisakha. Bo ano prai no phaio. Omo bai khe sat bar wngkha na na? Mwnai. 10 bar khaiteni ekbar free, nwng 10 bar wngkha hwnkhe phaidi. Yang naikhe di sabjani hoku ani yang pura jaga para hai bo wngo. Thanda wngo satung gorom phuru khe. Sari kaham guys, tabuk hinkhe ani client rok bo thang paikha, duga rok bo soi paibaikha, nok rok sarik ni phari paibaikha, kisa rest bo khai paikha borok thangmani yagulo. Hinkhe tabuk hinkhe ang dugano thangwi tam pai tubukha naidi. Mimi bai chips. Tabuk oro piyaj o tomato add khainai rawi, erpore khe tei thoksinai tai moso bo. Tabuk khe moso, tomato tai piyaj o rai tubukha ten tenen. Obo tabuk oro lukhlaiwi pura thas khe dura tam kalaiya. Tei borok rwui. Oma thokmani. 1 hour later. Tak hwnkhe ganti nogo sok paijak, chakung mura helaiwi paikha, khaksa pai tongmani o dino, tei yang moso bo, hwnkhe aswk chicken. Tini salsa horo chadrop tei khwna phungo chai thangdrop, omo ice se chai tongkha, eko gana gana borop chai paikha. Manwi hujaknai bangmani naigidi. Khe ani masala rok thogo ri rwbaikha. Chicken rwi bulnai. Arpore ani tinini chakumura pura kwtwi jat omono lukhlai rwnai. Ligi lagai tini aswk gas hwnwi hwn tongma se pura ligi lagai. Guys, tabuk khe ani mui se muni paikha. Tabuk hwnkhe ang mai chana bagwi mai khurui tubukha eko. Omo khe tini phungni thaipung ganthiya, aondro khaimani. Omo se naila phano kok satite pura khamwi than naikha omui. Eko ani mui bai thas khe kutung kutung. Mai chawi norok bai malaiya na. Pok pogwi thango mai cha khe vlog khainani.